Nyob zoo tsaus ntuj, ntawm no kuv yog Vam Leej Vaj. Hmo no yog Hmoob Vaj Ncuab Ntxoog lub party nyob rau pem Saint Paul, Minnesota. Peb tuaj no, peb tuaj nrog lawv tham, tuaj saib seb hmo no lawv muaj dab tsi tseem ceeb nyob rau hmo no. Nyob zoo tsaus ntuj, ntawm no kuv yog Vam Leej Vaj. Kuv tuaj txog rau hauv Hmoob House no. Hmo no yog Hmoob Vaj Ncuab Ntxoog lub koom txoos ua rau Mother's Day txais tos cov txij nkawm es sib sib hlub no na. Ntawm no kuv coj nej mus ntsib ib tug yawg Hmoob Vaj thiab kuv mam nug nws tias hmo no nws tuaj ne yog vim li cas ho cem ceeb rau nws li cas. Hmo no yog cov niam tsev hmo no, hmo no yog peb cov kwv tij sawv daws tuaj txhawb cov niam tsev uas tsis yog niam tsev txhua leej, sawv daws tuaj ces nyias tuaj txhawb nyias tus niam tsev. Es cov niam ho khwv khwv, tus tus peb me tub me nyuam khwv khwv rau peb noj peb haus, peb tsis tau ua lawv tsaug, peb tsis tau ib lo lus zoo rau lawv, peb tsis tau ua yam dab tsi rau lawv. Yeej yog hnub no yog hnub uas peb tuaj ua kev zoo siab rau lawv ua peb niam tsev. Ua li ne koj xav ne, koj xav hais tias hmo no ces nws yog ib qho cem ceeb tshaj plaws rau peb cov txiv los yog peb cov ua tub es peb yuav tuaj nyob rau no es ua kev zoo siab rau cov niam es twb tsis tsim nyog hais tias lawv thiab peb los nyob ua ke tau ntau hmo lub xyoo los koj xav li ntawd thiab los? Qhov no yog qhov zoo, yeej xav li ntawd hais tias peb ua txiv, peb ua lawv txiv txawm yog peb yog txiv, peb yog tub, peb yog leej twg los peb ib leeg muaj ib tug, peb ib leeg ua txiv rau peb tus poj niam. Qhov no yog qhov tseem ceeb hais tias peb yuav tuaj txhawb lawv ua kev zoo siab rau lawv ib xyoos muaj ib zaug. Yog li no lub koob tsheej zoo tau npaum li no, yog tsis muaj tus thawj coj ces ntshe hnub no twb tsis muaj peb tuaj nyob hauv lub tuam tsev no thiab. Yog li ntawd thov caw Xauv Phab Vaj thiab Vam Vaj nkawd los rau saum sam thiaj saum no los hais ob peb lo lus txais tos peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Thov nej sawv daws nrog kuv npaj tes nrog nrog txais tos peb ob tug zoo thawj coj. Zoo siab ntsib koj thiab. Ces dhau li no lawm ces peb yuav pib lais kas tauj pais na. Yog li no, tom ntej no yog nej muaj txoj kev xav tias nej vam peb pab nej no los txhob ua siab deb na, nej yeej meem hais peb thiab peb yuav pab tau li qhov peb pab nej hnub no nej tuaj txhawb peb thiab. Yog li no kuv tsuas muaj peb lo lus qhuab qhuab. Thov nej sawv daws npaj tes rau nkawd thiab. Yog tsis muaj ob tug coj zoo zoo li no ces ntshe hmo no peb sawv daws twb yuav tsis tuaj fim ntsej fim muag li no. Txuas ntxiv tom ntej no mus, yog peb tus qhua tshwj xeeb, peb yuav thov kom nws los hais ob peb lo lus rau peb tsev neeg Hmoob Vaj thiab rau peb txhua tus phooj ywg uas tuaj hauv lub tuam tsev no. Nws yeej yog ib leej txiv zoo tshaj plaws rau nws tus niam. Nws yeej muaj me tub me nyuam loj hlob tag. Tsis tas li ntawd xwb, nws yog peb ib tug zoo thawj coj rau peb tsev neeg Hmoob Vaj. Yog li ntawd thov caw Xaiv Nus Vaj los rau saum sam thiaj saum no. Thov caw Xaiv Nus thiab nws tus hlub nkawd ob leeg los vim hnub no yog niam hnub. Yog li ntawd thov peb sawv daws npaj tes nrog nrog txais tos peb tus zoo txiv tsev thiab niam tsev Xaiv Nus thiab niam Xaiv Nus nkawd los rau saum no. Nco txog niam txoj kev khwv, niam txoj kev hlub, kuv ua tsaug rau tus thawj coj ntawm peb tsev kwv tij Vaj Ncuab Ntxhoo, Lis Tub Tooj Zoo. Cov lus kuv twb hnov tus ntxhais hais hais los lawm. Yog hmo no peb hais txog niam hmo los yog niam hnub, txoj kev ua ib leej niam. Kuv hais li no rau nej, txij kuv xeev xwm los, peb nyob peb teb peb chaws yeej tsis paub muaj niam hnub muaj txiv hnub, yeej tsis paub hais tias yus yug hnub twg, tsis paub. Tiam sis ib ntsais muag ib pliag ntshis xwb, peb lub neej twb vam meej tuaj rau rooj teb no, vim peb muaj zoo cov thawj coj xws li nais phoo Vaj Pov thiab nws cov tub rog. Ib ntsais muag peb sawv daws dhau plaws mus ua ib tsab neeg txawj ntse vam meej, kaub nab li Nplog hais. Yog li no mas tej lub koob tsheej loj loj li no, es yog Lauj Nus Tsias los ua nco txog niam txoj kev khwv niam txoj kev hlub. Nyob peb tej peb chaw yeej tsis kheev muaj na. Ces yog li no kuv yog ib tug laus, kuv hais raws li qhov kuv xav thiab qhov kuv pom. Thaum ub mas peb tej laus yeej tsis muaj hnub no. Lawv hais tias yug thaum luaj teb, thaum hla nplej, thaum ntais pob kws, thaum dob yeeb, thaum nplej siav, hais li no xwb. Xyov cov ntawd yog lub hlis twg. Tiam sis nim no na peb tuaj txog rooj teb no, txhua txhua tus me tub me nyuam lawv paub hais tias txog niam hnub yuav ua kev zoo siab rau niam, txog txiv hnub ua kev zoo siab rau txiv. Txog tej me nyuam lub hnub yug tej niam tej txiv ua rau kev zoo siab rau nws. Qhov no yog peb txoj kev vam meej tuaj nyob rau rooj teb no. Kuv xav kom peb sawv daws npuaj teg zoo siab vim muaj Nais Phoo Vaj Pov coj peb tuaj, peb lub neej Hmoob thiaj vam meej thiab thiaj paub muaj niam muaj txiv li hnub no. Peb sawv daws npuaj teg nco txog Nais Phoo Vaj Pov tej txiaj ntsig. Kuv hais li no raws li kuv pom xwb na. Leej niam mas yog tus tseem ceeb tshaj plaws nyob hauv lub qab ntuj khwb no. Tsis hais me kab me ntsaum yeej muaj niam, me tsiaj me txhu yeej muaj niam, leej tib neeg nyob lub qab ntuj khwb yeej muaj niam. Li kuv pom kuv niam xwb, nws khwv thaum yus nyob hauv nws plab 9 hlis, los mus txog ntua rau thaum nws lub cev tag ntsug tag, nws yeej tseem ua rau yus noj yus tib si. Xws mus li hais tias kuv tus poj niam xav yuav los poob nthav rau hauv kuv tsev lawm, pluas tshais pluas hmo, me tub me nyuam, kev ua noj ua haus, tseem tu tus txiv tib si. Ib leej niam mas txoj hauj lwm nej muab ntawv los sau mas tshaj 10 nplooj na, sau tsis tag leej niam txoj hauj lwm. Nws yog li ntawd. Yog li no peb sawv daws cov uas me tub me nyuam, peb yuav tsum paub tias peb niam peb txiv yug peb los txoj kev khwv luag hais tias ua kab ua noog cawm. Luag twb noj rau hauv lub qhov ncauj los me nyuam cev tes tseem nti rau noj. Nws zoo li no, nyob peb teb peb chaw ev ib tug puag ib tug ris ib nra. Txoj kev khwv li no yog los ntawm txoj kev hlub. Tej me tub me nyuam, peb sawv daws puav leej yog me tub me nyuam. Txoj kev ua ib tug me tub me nyuam yog tsis paub nco niam txiv tej txiaj tej ntsig ces tus ntawd tsis yog me nyuam. Kuv hais li no xwb. Peb ua neeg nyob lawm, nco ntsoov hais tias muaj niam muaj txiv. Yus niam yog thawj thawj tug nais khu qhia yus hais lus noj mov haus dej, yog thawj thawj tug qhia kom yus paub tab. Leej txiv mas twb tej me nyuam twb loj loj lawm mam li paub qhia mam paub hais mam ua li ntawd xwb. Tiam sis leej niam mas nyob ntawm nws lub mis na nws qhia hais nkwg thaum ntawd los lawm. Yog li ntawd mas peb sawv daws ua neej nyob nyias laus nyias li kuv no lawm los yeej tseem nco txog niam, xav kom muaj niam hnub, xav kom yus niam nyob yus tau kev hlub, yeej xav li ntawd. Tiam sis hnub no tsis muaj niam lawm los peb sawv daws cov nej cov ua me tub me nyuam, sawv daws tseem muaj niam muaj txiv, kuv thov kom nej sawv daws hlub. Luag tej laus nej txiv piv txoj lus hais tias khwv qoob khwv loo los npaj tshaib, tu tub tu kiv los npaj laus. Yog li no mas ib txheej dhau ib txheej, ib tis dhau ib tis, ib tiam dhau ib tiam, thiaj li yuav tsum muaj caj ces keeb kwm los ua ntu zus. Txhua txhua tus neeg nws thiaj xav kom nws yug muaj, vim yog nws npaj yav laus tsam tsis muaj tus hlub nws. Leej niam txoj kev ntshaw yog nws mus li ntawd. Kuv hais ob peb los li rau nej xwb, qhia rau nej paub meej meej hais tias peb nyob peb teb chaws yeej tsis muaj tej no nawb mog. Tiam sis peb tuaj txog lub teb chaws vam meej, peb sawv daws txoj kev ua neej cia li vam meej rau lub teb chaws vam meej lawm. Es peb tej laus uas ua txiv los txog peb hnub ces peb tau txais kev zoo siab, tej ua niam los txog lawv hnub ces lawv nim no tau txais kev zoo siab los ntawm tej me tub me nyuam ces lawv zoo siab thiab. Kuv zoo siab thiab ua tsaug uas tus thawj coj ntawm peb tsev kwv tij Vaj Ncuab Ntxhoo tseem xav kom kuv tuaj hais ob peb lo lus. Tiam sis qhov tseeb tiag yog hnub no kuv yeej tsis zoo neej thiab, mus haus cawv ntau zog ces qaug cawv me ntsis lawm mob mob caj pas. Kuv hais li no xwb, zoo siab thiab ua tsaug. Thov kom nej cov me tub me nyuam uas nej cov ua niam los kom nej nco ntsoov hais tias nej yog ib leej niam tseem ceeb rau ntawm noob neej nyob hauv lub ntiaj teb no. Tej ua me tub me nyuam los nej nco ntsoov hais tias muaj niam thiaj muaj yus, es yuav tsum hlub niam li ntawd no mog. Kom peb cov kwv tij neej tsa, cov me tub me nyuam nej sawv daws tau txais kev noj qab nyob zoo thiab txoj kev sib hlub kom vam meej ruaj khov los yav tom ntej. Ua tsaug. Ua tsaug ntau ntau rau yawg Xaiv Nus thiab. Pab no yog pab niam tsev Hmoob Vaj na. Xyoo no yog hnub lub 5 hlis ntuj, vas thib 6 2016 no, pab no pab yog pab niam tsev Hmoob Vaj. Nws tab tom tuaj thaij duab no. Tus puag pem kawg pem no yog pog na. Nco kuv me me txhob ua siab hlo, tus tes tas hmo kuv tseem nco koj ua ntseeg. Nej ua dab tsi ntawm koj? Lub ces nyob ze zoo siab nyob ze. Nco kuv me me txhob ua siab deb, thaum vwm tsaug zog thaum no. Nej tuaj dab tsi ntawm no? Hnub no tag nrho peb cov sawv daws hnub no, hnub no peb tuaj ua kev zoo siab rau niam hnub na. Hmo no yog niam hmo na, peb tuaj ua kev zoo siab os. Ces hmo no cov niam yuav tsum luag ntxhi xwb na. Hnub no yog niam hnub, kuv yog ib tug niam laus laus nyob no lawm, es lwm hnub tsis muaj kuv los nej nco qab tias hnub no yog kuv tuaj ua koom kev lom zem rau ntawm no, nej nco ntsoov saib kuv thiab os, tsam lwm hnub nej ho tsis pom kuv lawm lauj. Kuv tsis txawj hais, kuv tsis txawj hais, kuv tsis hais. Hnub no yog niam hnub, hnub no peb tuaj ua peb lub party, Vaj Ncuab Ntxhoo lub party Mother Day rau peb cov niam tag nrho na. Es ua tsaug rau neb ob tug ua tij los ua kwv, neb tuaj puag nram La Costa tuaj, neb tuaj thaij peb thiab nawb mog. Ua tsaug. Hnub no yog niam hnub na, hnub no hnub yog Vaj Ncuab Ntxhoo hlub party rau niam hnub. Zoo siab tau tuaj ntsib nej sawv daws. Zoo siab rau neb, neb tseem tuaj puag nram ub tuaj thaij peb sawv daws no thiab. Qhov no yog ib qho qauv khaws tseg rau lub ntuj tom ntej no kom sawv daws cov me tub me nyuam ho pom tias peb yog leej twg thiab. Nyob zoo, hnub no yog niam hnub, zoo siab tau tuaj ntsib kuv cov niam tsev thiab cov txiv tsev thiab tsev xeem Vaj nyob rau pem Saint Paul no, yog ib hnub uas zoo siab tau tuaj sib ntsib rau nej sawv daws na, nyob zoo. Koj tuaj dab tsi ntawm no? Kuv, hnub no yog niam hnub, kuv tuaj xyuas kuv cov tub cov nyab thiab kuv tuaj celebrate niam hnub. Zoo siab tau ntsib koj thiab. Koj tuaj dab tsi ntawm no? Koj hu li cas? Kuv hu Qhawv. Yog niam hnub es nej cov dab laug ua kev zoo siab es kuv tuaj xwb os. Zoo siab koj tuaj koom thiab. Koj tuaj dab tsi ntawm no? Tuaj celebrate niam hnub xwb. Zoo siab thiab. Koj ne, koj tuaj dab tsi no thiab? Tuaj niam hnub xwb. Kev zoo siab niam hnub xwb. Koj ua hauj lwm no los yog koj tuaj koom lawv xwb? Kuv yeej yog lawv ib tug secretary nyob rau Vaj Ncuab Ntxhoo na. Zoo siab ntsib koj thiab na. Peb mam sib ntsib dua, nyob zoo. Hmo no yog hmo dab tsi? Nws tus me nyuam, vim nws hlub nws tej me nyuam kawg nkaus li. Thaum tseem me yeej muab leej niam hlub plhws ntshis thiaj li loj hlob los txog niaj hnub no. Leej niam yeej ua me kab me noog cawm teb, yeej ua hnub ua hmo khwv rau nws tej me tub me ntxhais kom tsis txhob ntshaw luag noj luag hnav. Txawm hais tias leej niam yuav tiv tshav tiv nyag, khwv npaum twg los nws yeej ev rawv tus me nyuam rau nraum nws lub. Nyob zoo tsaus ntuj, Tam sim ntawm no tus nrog kuv nyob ntawm no yog ib tug president nyob rau hauv peb tsev neeg Vaj Ncuab Ntxhoo, es nws yog tus tswj hmo no, nws yog tus president no. Kuv mam coj nej mus tham seb nws lub npe hu li cas thiab hmo no tseem ceeb npaum li cas, es lawv ho muaj lub koom txoos nyob rau hmo no no na. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas? Kuv Tooj Zoo no. Hmo no ne, vim li cas nej ho cav lub koom txoos no, nws tseem ceeb npaum li cas rau nej? Hais txog ntawm qhov lub koom txoos peb cav hmo no mas yeej tseem ceeb na. Tseem ceeb vim hais tias peb yog ib lub koom haum, peb muaj feem coj los nrhiav kev txhawb nqa peb tsev neeg. Peb sawv daws ua lub neej txom nyem ces tej nyiaj txiag peb tau qhov me ntsis no, yuav tsis coj los rau ib tug twg tab sis coj los txhawb lub hom phiaj loj ntawm peb tsev neeg. Yam twg tsis ntxib tsis ntxaws los peb yuav coj los txhawb rau peb niaj xyoo peb kuj noj ib lub peb caug thiab peb yuav siv ib qho me ntsis coj los ua ib pluag mov rau tej niam tej txiv tej kwv tij sawv daws tej phooj tej ywg sawv daws tuaj sib ntsib, es kom txoj kev sib raug zoo ntawm peb tsev neeg loj hlob mas nws tseem ceeb li no peb thiaj ua lub koom txoos hmo no. Ua cas nej ho xaiv hnub no los yog hmo no ua lub koom txoos no rau lawv hais nej hais tias ua rau Mother's Day no? Vim li cas, tseem ceeb npaum li cas rau nej thiab rau tsev neeg Hmoob sawv daws? Peb yog koom haum me me hauv kwv tij xwb, hauv peb tsev neeg Vaj Ncuab Ntxhoo xwb mas peb tsuas hais los txwj peb tsev neeg xwb, tab sis uas qhov peb xav pom no no mas peb paub tias ib leeg niam nws muaj nuj nqis heev. Yog hais tias peb ua tej yam zoo li no, nws yuav ua rau tej me tub me nyuam thiab peb cov kwv tij rov qab tig los pom tus txiaj tus ntsig ntawm leej niam txoj kev khwv, khwv iab khwv daw tu sawv daws, tiv thaiv sawv daws, tiv tshav tiv nag, noj txhais lo nti txhais lo. Mas yog li no peb xav xa qhov message rau sawv daws hais tias leej niam tseem ceeb, peb thiaj ua rau hnub no. Peb los sim suab sim xwb na. Ces koj xav hais tias hmo no ces nws yuav yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau peb cov muaj niam los yog yus muaj txij nkawm rau yus es kom tuaj hmo no kom tuaj qhia yus txoj kev hlub rau lawv no, yog koj puas xav li ntawd thiab? Muaj tseeb, yog li ntawd. Ua li ne, cov nyob sab nraud ne es hmo no lawv ho tuaj tsis tau los yog lawv xav hais tias tej zaum hmo no tsis tseem ceeb ne, koj puas muaj ib lo lus dab tsi faj mus rau lawv los qhia rau lawv cov nyob sab nraud thiab? Ntawm no yog tsev neeg xwb, tiam sis kuv ntseeg tau hais tias txhua txhua leej txhua tus, tsis hais tsev twg xeem Hmoob twg, leej niam yeej tseem ceeb rau sawv daws. Peb hmo no peb yeej xav kom sawv daws tuaj coob, tab sis mas Friday xwb ces txawm tuaj tau pes tsawg leej los puav leej zoo huv tib si. Tab sis kuv ntseeg tau hais tias cov tsis muaj txoj hmoo tsis tshuav niam lawm, qhov no kuj tsis pom qab yuav hais li cas. Tab sis cov tseem muaj txoj hmoo tseem muaj leej niam, peb xav kom nws hlub nws niam. Ib leej niam nws yog ib yam uas hloov tsis tau, Amelikas tias irreplaceable. Yog li no thaum yus tseem muaj ua kaj, tseem muaj lub caij lub nyoog, ces siv lub sij hawm tam sim no, es peb xav kom peb tsev neeg los pom hais tias leej niam tseem ceeb. Ces kuv ntseeg hais tias txhua leej, lwm pab lwm pawg sab nraud los yog lwm pej kum cag sab nraud los lawv yuav xav ib yam li peb xav thiab.